Kasi inspiration living exemplary. Injongo yami kukukhulisa, kukukhuthaza, kukomeleza, ukuze uhlaziyeke emandleni. Ngifuna ukuthi namhlanje masifunde ubuchule kubantwana abancinci. Ukhona umuntu wakhe wathi kum, ukuba ufuna umongo wobubomi sobuphilayo, ufuna ukuchitha ixesha lakho nabantu abadala okanye uhlale nabantwana abancinci. Uthi isizathu, kubantu abadala uzawuncanca amava, kodwa ubuhlala nomntana omncinci uzofunda ubu-creative, ubuchule apha kubo. Ugqitha ke endibalisela ngebali lo mntana omncinci ehleli nomamakhe ekhitshini. Umamakhe uzawubhaka intlanzi, ambone esika intloko yentlanzi, asike nomsila wale ntlanzi phambi koba ayifake epanini eziko. Uyabuza lo mntana kumama, kutheni le nto uzawuyisika umqala okanye intloko le ntlanzi uphinde uyisike nomsila? Umama mjonge, athi xa iphendula, ungoba umakhulu wakho ongumama wam ebesenza loo nto. Ahamba abheke kumakhulu, abuze, makhulu, uthi umama wena xa ubhaka intlanzi ubuyisika intloko uyisike nomsila, bekutheni kuze wenze loo nto? Athi, hayi ke, mna ndayithatha kowam umama, zange ndibuze, ndenza le nto ayenzayo nam xa ndimbone yenza. Kwathi ngoba ukhokho usaphila, umntana wabheka kukhokho wathi, gogo, umakhulu uthi wena ubusika intloko yentlanzi uyisike nomsila xa uzayifaka epanini uzawubhaka, kutheni le nto ubusenza loo nto? Ukhokho amjonge isizukulwana sakhe ancume. Athi xa iphendula, kaloku mna mntanam bendisenziwa lipani endandilisebenzisa lalilincinci, intlanzi ibingoneli yonke, yenze le nto uba ndishunqule intloko le, ndishunqule lo msila ukuze intlanzi yanela apha epanini eli ndilisebenzisayo. Intsingiselo yale nto ithi, ngenxa uba izinto ezithile bezisenziwa ngohlobo oluthile ixesha elide kwabantu abangaphambili kuthi, akuthethi kukuba ayikho indlela eyahlukileyo enokwenziwa ngcono ngayo. Ukhokho lo yena wayisebenzisa izixhoba nako uzisebenzisa ngelo xesha, esenza into efanelekileyo ngela xesha kuba ipani lakhe lalincinci. Kodwa akufuneki ngeli xesha lanamhlanje sivumele izinto ezazingumcelimngeni mandulo zisenze thina sibhake okanye sipheke ukutya kwethu ngendlela esibangela okokuba sisebenzise imiqathango yakudala kodwa sibe sisebenzisa amapani amakhulu. Kukho into ebendikhe ndayiqaphela ndiyibona kumntana wam. Ebengenazo ii-toys, ndambona ethatha ii-bags esenza ii-robots. Ndancuma ngaphakathi ndabona uba lo mfo ngeke ndimthengela le nto kuthiwa zii-Legos, kwenzela akwazi uzenzela ezi robots afuna uzenza. Uthe xa iqala esikolweni wafunda ubhala. Ebebane iba yinto ke apha kum athi ufuna iphepha lobhala ndimnike. Ngenye imini ufuna la maphepha abhala kuwo, ndimnika amabini. Athi ngoba usaxakekile nam ndiqhubekeke ndixakeke zezam izinto. Kuthe kungekudala ndimbone tshini lo mfo akasabhali kula maphepha bendimnike wona. Ndimbone ebhala phantsi ephinde ebhala nasedongeni. Ndimbuze, hayi man, yintoni ngoku? Utheni le nto uzobhala phantsi nje nasedongeni? Ithi impendulo yakhe, iphepha ubundinike lona uba mandizobe kulo, ndibhale kulo lade laphela, yile nto ndibhala phantsi nasedongeni. Noxa ndothusile isenzo esi sakhe kodwa ndincumele ngaphakathi kuba ndithanda le nto engakhange ayeke ukwenza into ebefuna ukuyenza ngenxa yomcelimngeni wephepha eliphelileyo. Yandikhumbuza le nto amazwi endakhe ndawava ethethwa nguGeorge Bernard Shaw. Uthi kukho abantu abesoloko bethanda ukugxeka iimeko abazibonayo. Uthi uBernard Shaw, mna andikholelwa kwiimeko.
Abantu abafumana izinto abazifunayo ebomini ngabantu abakhangela iimeko abazifunayo. Bathi ukuba abazifumani ezo meko bazenze bona iimeko uba mazivume ukuze bakwazi ukwenza into abafuna ukuyenza. Ngoba le nto iyinkcubeko ayilindi mizuzu egqibeleleyo, kodwa ibonisa amaxesha ayo afanelekileyo ngaphandle kwesiqhelo. Akho xesha lithile elilinde umntu ukuba enze into ayifunayo, kodwa umntu ufuneka enze the best of what they have. Yonke into umntu ayicingayo iyinyani, ngoba ukudala ukuyila kufuna umntu azame. Uba ufuna ukhula ujongane nomngcipheko, waphula imithetho, wenze impazamo ukuze wenze le nto ukholwayo yiyo. Uyilo lubandakanya ukwahlukana nesiqhelo, izinto ezilindelekileyo, ukuze ujonge izinto ngendlela eyahlukileyo. Akufunekanga futhi sithandabuze, ngoba into yokuthandabuza ngamanye amaxesha isenza siphulukane nezinto ezintle ezinokuthi zisenze siphumelele. Yenze le nto soyike kwa ukuzama oku. Kanti ndakhe ndabona umbhalo eBhayibhileni uba ndiphazame nguMarko 9:23 othi, ndinokuzenza zonke izinto, inye nje into edingekayo into yokuba mandikholelwe. KwiTestamente Endala likhona ibali likaDavide noGoliath. Ithi iBhayibhile imfazwe imile for 40 days akuliwa, abantu besemfazweni bancedwa ngumntana omncinci kulo mfazwe ngokusebenzisa ubuchule, ubucreative bakhe. Ngoba bemane ephuma uGoliath efuna undikho, athi bizani indoda apho kuni ize izokulwa nam apha. Ebelindele umntu ozawuza kuye babambane ngezandla amoyise, ngokuba ebesisikantsonzo enzongonzongo ngokwenkangeleko. Kodwa sibona uDavide kule mfazwe etshintsha uhlobo lokulwa engakhange alichazele utshaba. Uloyisa utshaba engakhange afike kulo, kodwa ngenxa yokusebenzisa izixhobo, iteknoloji ayiqhelileyo yena njengamntana omncinci, esebenzisa ubucreative bakhe nokukholwa kwakhe kule nto ebekholelwa yiyo. KwiTestamente Entsha kukho ibali kwakhona. Le nto ndisithi funeka ngamanye amaxesha sifunde ubuchule apha ebantwaneni, ngoba abantwana baza notshintsho. uMaria siyabalisela usemtshatweni Kana, kwaphela iwayini. Siyayazi ke akabikho umtshato ngaphandle kotywala. Wayaphi uMaria? Waye emntaneni wakhe. Into endiyithandayo kumntana wakhe yeyokuba uthatha kwakwizinto ezikhoyo kwalapha ezingajongelanga ntweni. I-100 litre bottles ezimileyo phaya ezinganakwanga ngabantu, athi uYesu mazizaliswe ngamanzi. Zathi zawuzaliswa ngamanzi, xa besithi bayasela ayisengawo amanzi bebawafakile, kodwa yiwayini enencasa ukodlula le bebeyisela ngaphambili. Mandishwankathele ngelithi masibufunde ubuchule ebantwaneni, ngoba kubantwana sibona ubu-creative, sijonge izinto ngohlobo lahlukileyo, siyeke ukwenza izinto ngokwesiqhelo. Ngoba xa sisenza izinto ngohlobo ebesikade sisenza ngalo, asinako ukufumana imiphumela eyahlukileyo, kodwa sosoloko sifumana into ebesikade siyifumana, de side senze izinto ngohlobo lahlukileyo ukuze sifumane iziphumo ezahlukileyo.